وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. Ya tidireḍ, ya temmteḍ, d ddin. السلام عليكم. واحد سين يقارون. السلام عليكم. السلام عليكم، lɛeslama-k a Ɛezdin a gma. Azul fell-awen, azul akk warrac-agi n taddart n Ccerfa, mreḥba yes-wen dagi ɣer Jeddi Ɛmer Crif. Ass-agi ad cekkreɣ akk taddart n Ccerfa, amecṭuḥ ameqqran. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-terzam, ad sen-nerr tajmilt i lmeytin-agi-nneɣ. U daɣen d ccmel lɛali. Nekkni ad aql-aɣ chaque année, ncallah, dagi, chaque année, wellah ar jamais nerra-t aseggas akkagi, yeɛni ur nniṭwayi wara. Ssarameɣ myal yiwen deg-wen ad d-yas akkagi ar baba-s, ar jeddi-s, ad yettniṭwayi, u même temps d ccmel, ncallah, d ayen lɛali. Ncallah ad nettdukul myal lmunasaba lɛali. Ncallah. U tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik i keččini daɣen, a Messi Ɛetmani, imi tettazzaleḍ ɣef leqdic-agi akkit. Tanemmirt i wigad i yuzzlen akkit. Tanemmirt akk i taddart n Ccerfa, amecṭuḥ ameqqran. Ṣaḥit. Akka iɛin Rebbi, ncallah. Atan, Allah ibarek, terram-tt-id ɣas. Obligé, Subali, Subali. Wen ibarek Rebbi, Subali, Allah ibarek gma-tneɣ. Ata Subali. Ata amek i tt-rran, Allah ibarek. Tagi d tameqbert i Belɛemmaren, voilà. Yeɛni xelḍen dagi, ar zdat-in akk d Belɛemmaren. Voilà. Mais Allah ibarek, yeɛni kkren-as, yeɛni akken ilaq. Voilà. Voilà, ncallah ad tezdim am teɣrast n tzizwa, kul yiwen s uxeddim-is. Ncallah, Allah ibarek, Allah ibarek, ma sha Allah. Yeɛni, voilà, arrac-agi Belɛemmaren, Allah ibarek, wellah ar ferḥeɣ yes-sen, xeddmen lecɣal s wulawen-nsen, Allah ibarek. Ad ten-iɛin Rebbi, ad wen-yefk Rebbi tazmert, lǧehd d tzemmurt, ncallah. Ncallah. Yeɛni ad nettkemmil akka, ama d ayen ara d-neǧǧ, ama d ayen i ɣ-d-ǧǧan wigad iɛeddan, u d ayen ara d-neǧǧ daɣen nekkni wigad i d-yeqqimen i wakka ar zdat. Ncallah ur tettun ara tajaddit-nneɣ. Ncallah d ayen yelhan i xedmen, u tma daɣen i ara nexdem daɣen nekkni. Ncallah. Ncallah. Wad aɣ-iɛin Rebbi akk, ncallah, ɣer wayen yelhan. Ad ken-iwefeq Rebbi, ncallah. Ncallah, ajmaɛin. Ncallah, ṣṣeḥḥa, ṭṭaɛa, ncallah, liman lqawi. Ncallah. Amin. Awa d kečč ad k-yefk Rebbi tazmert, tzemmurt. Nettmenni-ak lǧehd yeqwan, ncallah. Ad tidireḍ, ncallah, deg lxir. Ad k-tettɛawaneḍ akka taddart, ad k-yefk Rebbi, ncallah, azal, ad k-yefk Rebbi lqima, awer teɣliḍ, ncallah. Am kečč am arraw-ik, ad icebbeḥ Rebbi axxam-ik, ncallah. Tanemmirt-ik, ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik. Ad ibarek Rebbi, ncallah, deg ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Lɛeslama-k a xali Ɛezdin, lɛeslama-k, ar dagi ar tqerrabin n Ccerfa, Allah ibarek, atan tettniṭwayem akk, ad wen-yefk Rebbi tazmert. Yeɛni, tamuɣli-inek, d acu tenniḍ ɣef leqdic n wass-agi, amek i twalaḍ? Wellah, Allah ibarek, yeɛni taddart n Ccerfa meɛruf s wanect-agi-na, lxir, ar wayen inefɛen taddart, Allah ibarek, mačči aseggas iɛeddan lɛali-tt, mi tikkelt-agi daɣen axir, Allah ibarek. Lḥemdullah, neddukel ar wayen lɛali. Lḥemdullah. Lḥemdullah, ar wayen lɛali, nettoyage, nettoyer taddart-nneɣ, ad neɛdel. Atan voilà, atan tettwaliḍ ixeddamen, ad ten-yeḥrez Rebbi. Ncallah. Ad yeḥrez Rebbi taddart n Ccerfa. Ncallah. Ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم. Acu ad d-iniɣ, wellah, leɛwayed-agi-nneɣ ẓeṭṭent lxawa gar lɛibad, ttekksent lɣum, wa ilaq nekkni wa yettɛawan wa, xalli ka tura ma yella d taddart neɣ ur neqqar ara. Win izemren kan ad t-yexdem, aya i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Lḥemdulillah, lḥemdulillah, nekkni atan yuɣal-d leɛwayed n zik. Iɛin Rebbi, ncallah. Ncallah. Da, ncallah. Lxir, les jeunes-agi-nneɣ. Les jeunes. Awd ad ten-iɛin Rebbi ɣef zzman. Ad ibɛed Rebbi fell-asen lmuṣayeb d yimcumen. Ncallah. D aya, ncallah, ad nenǧḥen deg ddunit-nsen. Allahumma amin. Ad ten-yawi Rebbi deg ubrid n ṣṣwab. Ncallah. Ad ikkes Rebbi fell-asen yir abrid. Allahumma amin. D wagi d ṣṣeḥ irkelli. Ad k-ibarek Rebbi, wa kečč ad k-ifk Rebbi tazmert, tazmert a Si Lmajid, awer teɣliḍ, ncallah. Ncallah anda teddiḍ d tafat. Amin, amin. D warraw-ik akked uxxam-ik, d twacult-ik, ad iḥareb Rebbi fell-awen. Win ixeddmen lxir ur iɣelli, ur iɣelli ara. Ad d-nini akk i Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Lmajid. Ncallah. Ixeddem lxir tedduḍ. Tanemmirt-ik. Ihi, ssinna s leɛḍil ad nɛeddi ar wergaz lɛali, gma-tneɣ Ɛekkac Lḥas, Allah ibarek, amedyaz n taddart n Ccerfa. D win d anaẓur i nesɛa, Allah ibarek, aṭas leqdic i yexdem deg taddart, ama d isefra, ama d lxir, Allah ibarek. Ad s-nefk awal ad d-yini ɣef wass-agi, ɣef leqdic n wass-agi, d acu ara ɣ-d-yini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awal ɣur-k. Bacir Lmehdi. Wagi d yiwen wass ilaq ad t-nexdem d lɛid. Medden llant tuddar, llant ur sɛint ara ussan akka, ur sɛint ara tagmat akka. Tacemlit d lḥaǧa, d lɛada i d-ixeddmen tagmat, i d-ixeddmen amɛiwen, i d-ixeddmen, u ad teḥṣuḍ tacemlit-agi n Leqbayel, ama d Imaziɣen, ama d wagi i d leslaḥ-nneɣ deg wasmi d-tebda ddunit. S wagi i s-neɣleb iɛdawen, s wagi i s-neɣleb, zik d la révolution, zik s wacu i tt-ɣelben? Ɛni nesɛa kra n leslaḥ neɣ nesɛa? D tagmat. D tagmat i s ara nberrez lemḥan akken s-nawi. Alors ma texda tegmat, ma texda tcemlit, temmut taddart, temmut lumma, temmut, ulac l'avenir. D wagi kan i d leslaḥ-nneɣ tura, ilaq ad neṭṭef deg-s, ilaq ad tt-id-neḥyu mkul tikkelt, akka, ukni, mebla lemzeyya-nneɣ i d-nas ar dagi, mebla lemzeyya-nneɣ ara d-nas ar lecɣal am igad-agi, sans aucune condition, mebla akk ccerṭ. Akka, parce que d taddart-nneɣ. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i wigad i d-yusan, i wigad i d-yerran tiɣri i werbaɛ-agi. Ncallah aql-aɣ dima dagi, dima yid-wen, ncallah. Ncallah, a ɛemmi Lḥasen. Nniɣ-as, par rapport tudrin nniḍen tiqrabin neɣ zeddiget, Allah ibarek, ma sha Allah, par rapport ar wayen i neẓra akkagi, nniɣ-as zeddiget mliḥ, Allah ibarek. Ur tesɛi ara lmeccaḍ. Nniḍam n tmeqbrin mačči kif kif. D nniḍam, d ṣṣeḥ. Dinna Lḥaǧ Buzid, Sidi Ccix waqila, i yesɛan yiwet n tmeqbert. Nṭel akken i k-yehwa, anida k-yehwa, yiwen ur k-yeqqar d acu txeddmeḍ, neɣ tagi d yiwet n lḥaǧa yellan tesɛa lqima mliḥ. Mliḥ. Anida nniḍen ad txellṣeḍ azekka-inek. Ilaq ad txellṣeḍ bac ad tenṭleḍ lmeyyet. Nekkni lḥemdullah. Lḥemdullah. Ncallah ad tdum teswiɛt-agi. Ncallah. Anda nniḍen akk xedment d les familles akka, d iderman, ḥaca Ccerfa, tout le monde parle. Yeɛni, akk, akk xelḍen akk. Ula ḥetta tagi tiqwiyin. Mi ad truḥ ɣer tuddar nniḍen, aɣrib ur ineṭṭel ara ar ɣur-sen. Iruḥ ad txedem tameqbert weḥd-s. Mi nekkni dagi, lḥemdullah. Ad tt-id-ddum Rebbi, ncallah. Ncallah. Akka ihi, lehna, tanemmirt-nwen, ad ken-iɛan Rebbi akkit, ncallah. Tanemmirt-nwen. Assalamu ɛlikum. Lḥemdullah, Ccerfa. Aql-aɣ nusa-d ass-agi ar volontariat n tqerrabin n Jeddi Ɛmer Crif. Nusa-d akk, yeɛni, lɣaci ibarek. Nexdem lwaǧeb-nneɣ. Nessazdeg liḥala. Qabel, ncallah, ad s-nɛiwed. Ad nekkes lmaḍerra, ma tella lɛafya, nettoyer tqerrabin, ur tesɛi wala lɛafya, idɣaɣen ma llan ɣef iẓekwan, ur ttreqraɛen ara imẓuyaḍ, nexdem lwaǧeb-nneɣ, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Si Malik. Awal kan k-yefk Rebbi tazmert tzemmurt, ncallah. Awer teɣliḍ, awer tenneḥcameḍ. Ncallah. Ad k-ibarek Rebbi. Sina ad nuɣal ar gma-tneɣ Bilal Ḥerrac. Salam ɛlikum. Taṣebḥit nufa-t-id dagina, ad k-nini lɛeslama-k. Allah yesselmek, ɛeslama ula d kunwi. Kunwi aql-aɣ dagi, kif yenna Ccix Malek, ad d-nernu awal-is, argaz lɛali, Allah ibarek. Lḥemdullah, ass-agi tecmel taddart, lɣaci, Allah ibarek, ttasen-d d amecṭuḥ ameqqran, akken lillaj akk dagina dduklen. D lwajeb, nexdem ayen imu nezmer, bla lemzeyya-nneɣ, ad isdukkel Rebbi, icmel taddart, ad iseḥlu Rebbi ulawen, ncallah. Ad yehzem Rebbi wid i ixedmen akka lmaḍerra i wiyaḍ, wid i ixedmen akk ssḥur-agi, ad ten-yehzem Rebbi, ncallah. Ad icfu Rebbi ulawen, d aɛfik nniḍen, ad aɣ-ifk Rebbi lǧehd, ncallah, i wayen lɛali n taddart aql-aɣ dagi, bla lemzeyya-nneɣ, kul lǧil ad tt-ittawi lǧil, ncallah. Ncallah, wigi d-iṣedqen akka daɣen ṣṣadaqa meqbula, ncallah. D ayen ara d-nini, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Bilal, tanemmirt-ik, awal kečč ad k-iɛan Rebbi, am kečč am arraw-ik, ad ibarek Rebbi. Yak ccɣel-ik. Yak kečč a mmi-s, d acu d-tenniḍ, lɛeslama-k? Assalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Xuya, Tanemmirt-ik. Ncallah, yaɛin Rebbi. Ajmaɛin. Lɛali ccɣel-agi iɛǧeb-awen? D lɛid, Allah ibarek. Ferḥen. Ferḥen akk medden, Allah ibarek. Arrac imecṭaḥ. Voilà, atnin warrac imecṭaḥ, Allah ibarek. Ferḥen akk dihin, ččan, swan. Ad ten-yeḥrez Rebbi, ncallah. Ayɣer ttɛanaden? Mi ara d-yekker lǧil, ad d-yaf akka imawlan-is ixeddem ayen yelhan, évidemment, mmi-s akken ara d, ncallah ad d-nṛebbi arraw-nneɣ ɣef annect-agi, ɣef ṭṭaɛa, ɣef lxir. Wa ken-iɛin Rebbi, ncallah. Zik tella, ma txeddem tiregwa, nettɛawan akk. Awah, Rebbi ad tdum akka, mačči ɣef useggas kan, aseggas ar useggas bezzaf. Uma cehrayen, 3 chur. Uma ncallah ad nṭaleb deg tejmaɛt-agi n Ccerfa ad xedmen ccbak akk i tmeqbert. Ad d-rnun l'éclairage. L'éclairage ad d-tban, ad xedmen iɛessasen dagi, deg yiḍ deg wass. Ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Ḥemza, ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Ay atma meqqer meẓẓi. Ay atma meqqer meẓẓi, waki d ccṛeɛ n Ṛebbi, ḥadret wi ttɛeddin tilas. Ḍaɛet Sidi Ṛebbi d Nnbi, ḍefret abrid wen-d-iwwi, xḍut i ẓẓur d tkerkas, ḥadret leblis ad ken-iɣwi, deg ubrid-is ad ken-yawi, gar-awen ad yezreɛ nnḥas. A lekbir deg watmaten, ma kra d-yeǧǧa baba-twen, issin amek ara tferqeḍ. Bḍu s leɛdel gar-awen, ḥader ad tmaleḍ ur yiwen, wayeḍ ad teǧǧeḍ ad tḥeqreḍ. Ḍfer abrid zeddigen i d-yefka Rebbi ɛzizen, aɣ awal-is ad trebḥeḍ. Ma yella yeǧǧa-yawen-d cci, d trika neɣ d aṣurdi, ḥader ad tɛefseḍ taqabact. Ma yella d irgazen arkulli, tameṭṭut gar-awen ur telli, iban leḥsab am tafat. Ma yella tilawin d izli, argaz siwa keččini, ddem ayen ara ddment snat. Ma tellam di rebɛa yid-wen, tzewǧem s warraw-nwen, baba-twen ur ɛad yemmut. Ma iɣab yiwen seg-wen, qabel ad yemmet baba-twen, yuɣ-as-tent Rebbi yemmut, wid d-iǧǧa ur ttwerriten, ur ttalasen ɣef jeddi-tsen, win ara t-iwerrten yemmut. Ma yella yemmut baba-twen, iruḥ iɣab seg-wen, yemma-twen mazal tella. Qbel ad tferqem gar-awen, ilaq-awen ad tciwrem, yelha leqder d leḥya. Qbel ad teddmem ayla-nwen, deg-s ara tezwirem, ad s-tefkem tis tmanya. Yiwen ma ihujer wul-is, ibɣa ad yezzenz amur-is, ur t-kkaten izaylalen. Ad imuqel seg idammen-is, niɣ yiwen si lǧiran-is, lmuhim win t-iqerben, ma ur d-ḥessen i wawal-is, ma yella yezzenz-d lḥeqq-is, ɣas ma yella win ibeɛden. Ma tesɛiḍ lkifayat, xḍu i uhuzzu n tuyat, ḥmed, anez-as i Ṛebbi-k. Deg umeɣbun a gma ur kkat, ur ttɣimi gar lxalat, siwa ma yella d leḥlal-ik. Eḍs deg wudem n lyatamat, ecreq fell-asen am tafat, ḥseb-iten amzun d arraw-ik. Sakina d tacemlit, lmuqam n tacemlit, d asmi ad dduklen medden, ad xedmen yiwet n lḥaǧa, yiwet n tɣawsa yeɛnan taddart. Tma ama d azizdeg i tmeqbert, ama d abrid, ama d aman, tigad-agi d ticemliyin yezdukkulen taddart. Xaṭer tura ma qqaren iwaziwen d wakken, mačči kif kif. Wagi d tacemlit yettdukkul, yettili d tacbaḥt n taddart-nni i lkul. Tura am nekni dagi-na, ass-agi-na nberreḥ. Nessawel-d i medden, usan-d akk medden, xedmen akk medden, meẓẓi, meqqer, win izemren ad yexdem s iɣil-is, win ur yezmiren ara ad ixelleṣ axeddam, wayeḍ iṣeddeq-d, wayeḍ inawel, kul yiwen yeɛni d acu i ixeddem, kul yiwen d acu mu yezmer ad t-id-yexdem. Ula d imuḍan deg yexxamen-nsen fkan dduɛat n lxir. Ad sen-yefk Rebbi, ncallah, ccfa, ad sen-yefk Rebbi ddwa. Ncallah. Iɣriben, ad iwanes Rebbi lɣerba-nsen, ncallah. Daɣen, ncallah. Ttɛawanen yerna amṭiq-agi, ad bɣun iruḥen, ad d-asen ma dagi 40, amṭiq-agi akk xesren. Ncallah. Ncallah ad nesteḥfeḍ, ncallah ad nizdig, ncallah d Ccerfa, ad nkemmel d Ccerfa, ur ifsi waggus i uɛerḍi, ncallah aɛerḍi daymen. Mi llan iɛerḍiyen, ad d-ɛeggeḍ iɛerḍiyen, ad nettili daymen labas. Ncallah. Daymen ur ɣ-yuɣ wara, deg ma d-nessiwel, dduklen-d medden, tella tdukli, yella leqder, aql-aɣ lḥemdullah. Lḥemdullah. Ncallah, d ayen yessefraḥen mliḥ. Lḥemdullah. Ncallah, imecṭaḥ-agi, ad nruḥ nekni, lɛada-agi ur tettruḥu ara, xaṭer llant leɛwayed, d awal kan i d lɛada, mi d ayen, amkan-agi n tcemlit, ur yesɛi ara akk, amkan akk, yeɛni, Allah ibarek, ma d tant que nettemlili, nettdukkul akk, aql-aɣ ur ɣ-yuɣ wara, aql-aɣ labas, Lḥemdullah. Lḥemdullah. Rebbi ad ikter Rebbi lmital-nwen, ncallah, ad ken-yesser Rebbi, ad ken-iḥafeḍ Rebbi, ncallah, d tafat, dima ad tɛeddim lehna, lehna ya Rebbi, ncallah. Ncallah, lehna ya lmuminin. Ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem akk yeqḍa, ncallah, a Dda Lḥaǧ. Awa d kečč ad yernu Rebbi deg ṣṣeḥḥa-k, deg tezmert-ik, ncallah, ad k-yefk Rebbi tazmert, tzemmurt. Ad k-tjahadeḍ akkagi, ncallah, atan fi sabilillah. Ncallah, ad k-yessiweḍ Rebbi lebɣi deg wul-ik. Ncallah, awer teɣliḍ a Dda Lḥaǧ, ama d kečč, ama d warraw-ik, ncallah. Ad k-iɛin Rebbi ɣef ccɣel-agi txeddmeḍ akka, tcebḥeḍ taddart, ad k-icebbeḥ Rebbi. Yeɛni tiqerrabin-nneɣ, Allah ibarek, akken qqaren daɣen i taǧebbant-nneɣ, Allah ibarek, zeddiget par rapport akken i nettwali wiyaḍ, Allah ibarek, ma ca Allah. Arrac-nneɣ At Ccerfa, atan ḥercen mliḥ, mliḥ. Ad ten-iɛin Rebbi akk, yal yiwen ixeddem ccɣel-is. Ad k-ibarek Rebbi a Dda Lḥaǧ. Ad k-ihenni Rebbi, ncallah. Ncallah, ajmaɛin, ncallah. Ad izukkel Rebbi lxawa n taddart, ncallah. Allahumma amin, ncallah. Ncallah, a Dda Lḥaǧ. Tanemmirt-ik. Aql-aɣ nusa-d daɣen ad nẓur, tagi d yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem. Teǧǧa-yi-d à l'âge de 13 ans. Ad tt-yerḥem Rebbi, yewseɛ-it fell-as, ncallah. Tina d jida daɣen, ila jeddi. Allah ibarek, ad ten-yerḥem Rebbi akkit, ncallah. Xwali, Allah ibarek, ad ten-yerḥem Rebbi. Ad ten-yerḥem Rebbi, yewseɛ-it fell-asen. Amezwar aneggaru, de toute façon, ɣer dagi ara d-nruḥ. Oui. Lɛebd ad ixdem lḥaǧa lɛali kan deg ddunit daya. Ncallah, a xali Ɛenṭer. Ilaq ara lɛebd ad t-iɣur cciṭan, lḥaǧa. Awah, Rebbi, aṭas n leḥwayeǧ ara yettwakksen deg Ccerfa. Yella wayen diri deg Ccerfa, ɛni ulac, yella mliḥ. Yella mliḥ, win ara iheddren f wayeḍ neɣ ḥaǧat, leqrar-ik d wa. Hḍer neɣ ur hedder ara kif kif. Leqrar-is d azekka. Leqrar-is d azekka. Tura ad yerḥem Rebbi wigad yemmuten. Ncallah. Daya, lḥemdullah. I ccɣel-agi, xali Ɛenṭer, telha, Allah ibarek, nniɣ-as tiqerrabin-nneɣ akken qqaren, akken daɣen taǧebbant, amek i qqaren wiyaḍ. Ccɣel zeddiget par rapport ar tudrin, akkagi, akken i nettwali ayen i d-skanen, akken akk i nettwali deg les réseaux sociaux. C'est vrai, c'est vrai, dagi Ccerfa zeddiget. Allah ibarek, ma ca Allah, la, taddart-nneɣ zeddiget. Lḥaǧa lɛali daɣen, ulac ayen diri dagi deg tmeqbert, wala tura nvérifi ulac. Lḥemdullah. Fehmen lɣaci d acu d ayen diri. Tura, ma yella win i nettaf nettruɣu-yi. D aya. Awah, Rebbi ad jebden iman-nsen deg lecɣal-agi. Lḥaǧa n diri dagi. Wallah. D aya. Tanemmirt-ik a xali Ɛenṭer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ. Wa ad yerḥem Rebbi lwaldin-ik, ncallah. Ad tt-yerḥem Rebbi, yewseɛ-it fell-as, Nna Ɛelǧa. Nna Ṭawes. Ṭawes, attan dinna ɣur-k. Ay-d yemma terna-yi-d tagi. Tagi d Tagi d jida. Jida-k, ad tt-yerḥem Rebbi. Oui. Tagi d Nna Ɛelǧa. Oui. Ad ten-yerḥem Rebbi akk, ncallah, a xali Ɛenṭer. Ila Dda Muḥemmed, ila Dda Ɛebdellah. Ad ten-yerḥem Rebbi akk. Inna Hbuba, tessneḍ aẓekka-ines? Ih. Atan dihin akka. Voilà, ih. Ad tt-yerḥem Rebbi, ih. Ad ten-yerḥem Rebbi akk, ncallah. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xali Ɛenṭer, ad k-iɛin Rebbi. Ad k-yefk Rebbi lǧehd, ncallah, ad k-yefk Rebbi tazmert, tazmert. Tanemmirt-ik. Rebbi ad iɛin a Fawzi. Allah yesselmek. Allah ibarek, ad k-iɛin Rebbi, Allah ibarek, ma ca Allah. Ad yerḥem Rebbi. Tagi anita tagi, wagi d jeddi, jeddi-k ad t-yerḥem Rebbi, oui. Ad k-iɛin Rebbi, Allah ibarek. Ma ca Allah. Nekk a xuya. Aseggas ad tt-nexdem akka, nebɣa ad tt-nexdem une date symbolique, chaque année ad tt-nexdem akka, d yaweḍ lawan ad tt-nexdem, ncallah. Ncallah, amin. Ncallah, akk ad yezzi Rebbi lxawa n taddart, ncallah. Ad yeɛfu Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad yefk Rebbi, ncallah, ncallah, ad yefk Rebbi kada remplacer, ncallah. Ncallah. Allah ibarek, ass-agi wellah nefreḥ akk, ncallah. S les jeunes, s imeqqranen, ad imecṭaḥ-agi, ad ṭṭfen la relève, ncallah. Allah ibarek. Allah yeɛfu Rebbi, ncallah. Kma keččini txedmeḍ, ayen txedmeḍ, ayen txedmeḍ, ncallah, ad k-yesser Rebbi, ncallah, ad k-iɛawen Rebbi. Ncallah, a ɛemmi Ṭaher. Ncallah, anda teddiḍ d tafat, ncallah, a ɛemmi Ṭaher. Lmuṣayeb, ad iḥareb Rebbi fell-ak, ncallah, ad ibɛed Rebbi. Allahumma amin, ncallah. Amin, a Rebbi lɛalamin. Amin, ncallah. Nniɣ-ak zeddiget, par rapport tiqerrabin-nneɣ zeddiget. Allah ibarek. Wallah, ad yekkes ula d lxuf. Yekkes-as lxuf. Ad yaweḍ, ad zemreɣ ad s-nsettu. Ah, da, ad Ay, la lxuf, tura ḥqer, ma yekkes akk lxuf, ncallah. Yekkes, Allah ibarek. Mazal-aɣ kan cwiṭ, ncallah. Ncallah. Ndewwer akk ccbak, ncallah. Ncallah, ad ken-iɛin Rebbi. Tura, ad s-nernu, ncallah, balak, sin la tiɛessasin, ad ttɛassan. Neɣ lkamira a ɛemmi Ṭaher, wellah ar nebɣa. Lkamira au moins deg la rentrée, deg la sortie, ad tili yiwet lkamira, ncallah. ncallah, deg useggas-a ad ṭṭef akka akk tiɣilt-agi d akessar. Mada bina, ncallah, kunwi neṭqet-d, nekkni ad nɛiwen, ncallah. Telhamt. Ilha, ncallah, Allah ibarek. Ad k-iɛin Rebbi, ɛemmi Ṭaher, ad k-ifk Rebbi tazmert tzemmurt. Ncallah. Ncallah. Amin, ncallah, ɛemmi Ṭaher. Tanemmirt. Ɛeslama-k a xali Ɛenṭar. Allah ibarek, ad icebbeḥ Rebbi ussan-ik, atan tcebbḥem tiqerrabin, Allah ibarek, tuɣal zeddiget, ɣas niwel deg-s. D acu aɣ-d-tiniḍ ɣef wass-a? Lḥaǧa, wallah, lḥaǧa lɛali, tɛedda ilindi, Allah ibarek, atan asmi tili axir n ilindi. Ncallah, ad tili toujours, ad tili ujdid, ncallah. Tura d acu ad d-nini, ad d-nini Rebbi lxawa n Ccerfa, ncallah. Tsemma leḥwayeǧ i d-yettemlilin lɣaci. Tura, d aya ara k-d-iniɣ. Lḥemdullah, atan temlal akk tegmat. Allah ibarek. Ccerfa, ncallah, akka i d-yenna yiwen ṣṣbeḥ-agi-na, d Ɛebbas, yenna-k, wallahi, nekk, ṣṣbeḥ-agi, nekk, Ccerfa-agi, nekk, jamais walaɣ cceɛb am wagi-na. Allah ibarek, nnas d atmaten, yenna-k lxir-agi akk i d-yasen ṭṭwabel-nni ṣṣbeḥ-agi akk, lmakla, Allah ibarek, lqahwa, kullec, kul lxir yella, yenna-k leɛmer i walaɣ akk deg tudrin akk, yenna-k nudaɣ-d akk deg Lezzayer, akk ur ufiɣ ara cceɛb am wagi n Ccerfa. Allah ibarek. Walḥemdullah, ncallah, ad nili d lmital i wiyaḍ nniḍen, ncallah, ad aɣ-ɛawnen, ncallah. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fik baraka, xali Ɛenṭar, ad k-ifk Rebbi tazmert tzemmurt. Ttmenniɣ-ak afud ijehden, ncallah. Ad tkemmleḍ u mazal, ncallah, ad tkemmleḍ, ncallah, ur teɣliḍ. Ncallah. Ad k-iɛin Rebbi. Ad k-iɛin Rebbi, xali Ɛenṭar. Ata Allah ibarek. Ata daɣen Udeḥman amecṭuḥ, Allah ibarek. Ad s-ifk Rebbi lkuraǧ. Ɛeslama, labas? Yak d acu ad d-tiniḍ ɣef wass-agi? Lḥusin. Ncallah. Ncallah. Yak d aqcic amecṭuḥ. Allah ibarek. D acu ad d-tiniḍ ɣef wass-agi? Iɛǧeb-ak ccɣel? D lɛid, Allah ibarek, ya xi. Tferḥeḍ? Anda-tt tceṭṭabit-ik? Rfed-itt-id ṭṭreɛ, akka nwali amek. Ruḥ. Ala, aya, hna bcah. Allah ibarek, ad k-iɛin Rebbi. Ɛeslama Udeḥman, d acu ad d-tiniḍ ɣef wass-agi? Ass-agi lferḥ d ameqqran, mi d-nemlal akk taddart-agi-na. Allah ibarek. Nettnitwayi, Allah ibarek. Ncallah ad tdum, ncallah. Ncallah. Kul ass ad nxeddem akka, ncallah. Allahumma amin, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bla mzeyya, ad ken-iɛin Rebbi, ncallah, ama d kunwi, ama d tawacult-nwen, ad ibarek Rebbi deg ṣṣeḥḥa-nwen. Tanemmirt-nwen. Ɛeslama-k a ɛemmi Lḥusin, ay argaz lɛali. Awal-iw, Allah ibarek. Ass, ncallah, lǧumuɛa. Lǧumuɛa d-iwwi-d deg-s lxedma, lmuɛawana, tqerrabin. Ncallah, d win ara d-yawin lxir d lbaraka, ncallah, ncallah, ad teddukel. Ncallah, lxedma-agi ad taweḍ i lmerḥumin. Ncallah. Amin, ncallah. Ncallah, Rebbi ad asen-yessenger. Ncallah. Atan nessizdeg-asen tiqerrabin, ncallah, ad nruḥ ar dagi daɣen, i tejnab daɣen, i tejnab. Je souhaite beaucoup que la génération qui vient et va nous remplacer avec les bonnes conditions. Et on souhaite, inchallah, qu'il y aura une bonne entente et une bonne solidarité avec tous les peuples de Cherfa. Ncallah, ncallah, afus deg ufus, aman deg ufus. Ncallah. Awa kečč a ɛemmi Lḥusin, ad k-yefk Rebbi tazmert tzemmurt, ncallah. Awer teɣliḍ, ad k-yefk Rebbi lǧehd, ama kečč ama i warraw-ik. Ncallah, ad d-ffɣen akk d iwqimen, ncallah. Souhaite arrac n Ccerfa, taddart n Ccerfa. Allah ibarek. Ad teddukel, ad tekkes leɛdut, ad tekkes akk, ncallah, ayen n diri. Hada i nettmenni, ɛemmi Lḥusin. Ad nemlil ar wayen lɛali, ad nḥareb ayen n diri. Amin, ncallah. Et beaucoup de courage pour tout le monde. Tanemmirt-ik a ɛemmi Lḥusin, afud igerrzen, ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Xali Ɛenṭar, d acu d-tenniḍ ɣef tnubga n wass-agi? Ya xuya, d lḥaǧa yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Ncallah, tiwizi-agi-nni i xedmen akka i tmeqbert. Ncallah, mačči ɣas ar wannect-agi. Ncallah. Ncallah, aṭas n leḥwayeǧ i yesteḥq lmujtamaɛ, yesteḥq tiwizi, yesteḥq afus. Ad yehdu Rebbi lɣaci-ines, ncallah. Ncallah. Ad yernu Rebbi akter n wannect-agi, ncallah, ncallah. Allah ibarek. Allah ibarek, zeddiget tqerrabin. Zeddiget mliḥ, atan yefka-d, usan-d lɣaci, Allah ibarek, aṭas, aṭas. Myal amkan llan lɣaci deg-s, yezmer ass-agi ad tekfu, ncallah. Ncallah. Allah ibarek. Tazedgant. Zeddig. Ad yerḥem Rebbi wigad yemmuten akk, ncallah, ncallah. Yewseɛ-itt fell-asen. Awa kečč, ad k-yefk Rebbi tazmert tzemmurt, ncallah, a xali Ɛenṭar. Ad k-iɛin Rebbi, ad k-tqedceḍ akka f taddart, ad k-yefk Rebbi lǧehd d ṣṣeḥḥa. Ad yerḥem Rebbi lwaldin-ik, ncallah. Tanemmirt. Mselxir fell-ak a Sufyan, azul fell-ak. Labas? Labas, lḥemdullah. Allah ibarek, atan terziḍ ar tqerrabin. Aw. Lḥaǧa lɛali. Allah ibarek. Allah ibarek. Allah ibarek. Ata Allah ibarek akk ttniṭwayen warrac n Ccerfa, Allah ibarek, ma ca Allah, atan Fahed. Atan ihedder. Allah ibarek, amek zeddiget? Allah ibarek, lḥaǧa lɛali. Zeddiget mliḥ par rapport. Allah ibarek, ma ca Allah. Allah ibarek. Ad ken-iɛan Rebbi, ncallah. Ṣaḥa, ṣaḥa, lbac. Aẓekka n Sidi Ɛmer Crif, lmeqqar n aẓekka n Jeddi Ɛmer Crif. Atan niṭwayen akk tiqerrabin, mazal cwiya-agi, nniɣ-as i ɛemmi Lḥasen, atan ad t-id-niṭwayi, ncallah, sdaxel, ad s-ibarek Rebbi. Voilà. Hata. Voilà. Wagi d aẓekka n Jeddi Ɛmer Crif. Voilà. Atan aẓekka n Jeddi Ɛmer Crif, ad t-id-niṭwayi akk, ad ikkes akk ayen at ssmaṭa-agi xedmen akkagina. Aman. Ala, atan ɛemmi Lḥasen, Allah ibarek. Ḥsen, nniɣ-as wagi kan i mazal ur niṭwayi ara. Atan yettniṭwayi s teɣzi leɛmer-is. Ad s-ikkes akk ayen atagi. A wi yufan a Rebbi, lxalat-nneɣ, ama d ilmeẓyen-nneɣ, ticemmaɛin-agi, ayen at yeǧǧa-tent zzman tura, dayen. Akka, ɛemmi Ḥsen, yeǧǧa-tt zzman ccɣel-agi, neɣ ala? Ilaq ad yezdig kan, ccemmaɛ-agi, Ilaq ara, voilà, atan ala lewsax, ala rrṣaḍ, ayen i d-ixeddem. D aẓekka, ilaq ad yettusemma d aẓekka, ad yettuḥader, voilà. Aẓekka n Jeddi Ɛmer Crif. Voilà, ilaq ad yettuḥader, ad iniṭwayi. Lwali ṣṣaleḥ. Voilà. Akkagi i d-nufa zik nekni. Ur ilaq ara. Ah, oui. Bien sûr. Mačči niṭwayen akk tiqerrabin, wagi ad teǧǧeḍ xaṭi. Wagi d amezwaru normalement. Voilà. Voilà. Wagi d aẓekka n Sidi Ɛmer Crif. Voilà, tnin warrac-nneɣ akk ibaḥen, Allah ibarek. Ččan akk seksu, ṛwan akk, Allah ibarek. Mackiten akk ar ɣur-sen ad d-ini d lɛid, wala ar ferḥen mliḥ, mliḥ. Yeɛni, lferḥ d tameqqrant. Atan, setten seksu, ar iẓekwan. Ɛemmi Ḥsen yettniṭwayi, Allah ibarek. Atan. Atnin akk. Atnin akk warrac. S tezmert-ik a Baxi. Acu tufiḍ akka, Ḥmed? Vérifier akk, yelha. Ɛni Ṣaleḥ Usaymar Meḥmud kunwi, barka la blague. Ccix n Ṛṛabiɛ, ɛeslama-k a xali Ṛabiɛ. Allah yesselmek a xuya. Allah ibarek leɛraḍa-yagi-na, tmeqbert, Allah ibarek nettoyage-agi. D ayen icebḥen aṭas, aṭas. Allah ibarek. D acu ad tiniḍ, yeɛni, awal-ik, yeɛni, leqdic-agi yakk? بسم الله الرحمن الرحيم. Yeɛni, ad k-d-iniɣ ass-agi, d yiwen wass yeḥseb ya Rebbi, teǧǧuǧeg akk ddunit. Ayɣer? Tamurt i tt-ixeddmen d arraw. Amek yeɛfu Rebbi. Nekkni nemlal-d ass-agi ar dagi, lḥemdulillah. Nexdem ilindi, ferḥen akk medden, tban tmeqbert-nneɣ d tazedgant. Atan nuɣal-d aseggas-agi akteṛ n yilindi. Ad isdukkel Rebbi lxawa-nneɣ, ncallah. Ncallah. Ad yeḥdu Rebbi win ur d-yehdi wara. Ncallah. Ig Rebbi, ncallah, ad nesmi akka i lferḥ. Ncallah. Yiwen wass am wass-agi yessemlal lɛibad, aṭas ay ur mẓerren ara. Allah ibarek, oui. Ncallah, ass ad yettawi wayeḍ, aseggas ad yettawi wayeḍ. Ncallah, lecɣal-nneɣ akk ad ten-nexdem s lɛazima, awer d aɣ-teɣri tqabuct. Ncallah, a ɛemmi Ṛabiɛ. Ad yerḥem Rebbi wigad yemmuten, ad yerḥem Rebbi wigad i ɣ-d-yeǧǧan akk, annect-agina, ncallah ad netbeɛ deg ubrid-nsen, ur d aɣ-teɣli tqamuct. Amin, ncallah. Ad k-ibarek Rebbi, wa Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, ncallah, ad k-ifk Rebbi lǧehd, tazemmurt, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a xali Rabiɛ. Akken yella kra d-tiniḍ? Ha? Akka, ɛin Rebbi, atan ɛemmi Ḥsen, Allah ibarek. Inetwayi-d akk aẓekka n Sidi Ɛmer Crif. Akka ɛemmi Ḥsen, amek, yeɛni, Allah ibarek, ccɣel-agi txedmeḍ akka d ayen lɛali. Voilà, nwala netwayen akk tiqerrabin. Yegra-d uẓekka-agi n Jeddi Ɛmer Crif. Tarxir, ɛemmi Ḥsen, Allah ibarek, atan ikcem ar daxel. Inetwayi-t-id akk, ikkes-d akk d acu yellan s daxel-agi-na. Ad s-nini ad k-ibarek Rebbi, awal ar ɣur-k. Aql-aɣ netwayi-d. Yegra uẓekka-agi n Jeddi Ɛmer Crif, aql-aɣ nekcem ar daxel-agi, netwayi-t-id a Lbacir. Yernu tɣennaḍ fell-as, neɣ ala? Ah, heddreɣ-t-id deg taɣect, oui. Jeddi Ɛmer Crif Ṣṣalḥi. Ah, heddreɣ-t-id. Oui, justement. Heddreɣ-d lɣul, ad t-yerḥem Rebbi, netwayi-d aẓekka daɣen. Ad t-yerḥem Rebbi. Zzekwa-nsen, baba-s akk. Hedder-it-id am akka, d lwali ṣṣaleḥ, Jeddi Ɛmer Crif, d lwali ṣṣaleḥ. D aya, lmuhim kan, f ccɣel-agi xeddmen akkagi, mačči d ṛṛay, ilaq ad sen-d-tiniḍ belli, netwayen-d akk tiqerrabin, wagi yettsun, tata kkseɣ deg-s, ayen ad isem-is ccemɛa, kkseɣ deg-s akk, netwayi-d kullec, lḥemdullah, zeddiget tqerrabin. Allah ibarek. Zeddiget, ur sɛint ara ayen n diri akkagi, nekk bdiɣ-d akk deg ubrid tkerrust, almi d acekkab, ulac ayen n diri. Lḥemdullah, nettvérifiya kullec, ṣṣlaga. Lḥemdullah, la, zeddig par rapport ar tqerrabin. Allah, ma sha Allah. Allah, ma sha Allah. Ttvérifiya-d la grappe, tixemjan tiyajurin. Lḥemdullah. D akk ixemjan, ulac akk ayen n diri. Lḥemdullah. Lḥemdullah, ur nesɛi ara ayen n diri. D aya d ṣṣeḥ, d aya d ṣṣeḥ, taddart n Ccerfa. Ad tt-iǧǧ Rebbi, ncallah, d tacrift. Ad ibɛed Rebbi imcumen, ncallah. Lḥemdullah, labas. Lɛeslama a Dda Lḥaǧ. Merḥba yes-k ar dagi ar taddart-nneɣ, Allah ibarek, leqdic n taddart n tqerrabin. Yeɛni d acu twalaḍ akka deg taddart n Ccerfa, nettoyage-agi akk, efk-aɣ-d awal-ik. Wellah, ay argaz lɛali, بعد بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ass-agi n lǧemɛa, ncallah, d ass n rrbeḥ, d ass n lfayda, d ass n lxir, d ass n lehna, ara d-yasen akk taddart n Ccerfa, d la commune n Ccerfa kamel. Ncallah. Ayen xedmen akka ass-agi-na, d lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. Ama fras n tmeqbert-agi-na, d nettoyer-ines, xaṭer anettoyer-agi yeḍran ass-agi, tefka-d yiwet lhiba, anida i tessemlal taddart n Ccerfa, tusa-d akk meẓẓi meqqer, argaz, aqcic, taqcict. Ncallah ad ttemlilint akk dayman. Ncallah. Ncallah leḥwayeǧ am tigad-agi-na ad ttilint kul aseggas ad ttuɣalent. Ncallah. Bac dayman leɛwayed n taddart ad qqiment akkenni. Ncallah. Ad yesmil Rebbi lxir i taddart n Ccerfa. Allahumma amin. Yesmil Rebbi lxir akk i tudrin n Ccerfa. Allahumma amin. Lezzayer kamel ncallah. Ad ig Rebbi ncallah wigad yemmuten dagi-na, ad iǧɛel Rebbi dat abjaddat ṛṛeḥma ncallah. Ncallah. Ad ig Rebbi kra n win d-iṣedqen ar dagi, kra n win d-iɛawnen, kra n win yeddan, ad t-iǧazi Rebbi s lxir ncallah. Ncallah, a Dda Lḥaǧ. Ad iǧɛel Rebbi ncallah kul xedma s lḥesna ncallah. Amin. Amin. Ad ig Rebbi kra n win ixedmen taddart-agi, ad terbeḥ lxedma fell-as ncallah. Ncallah, amin. Awer ɣlin, awer xesren ncallah. Amin, a Dda Lḥaǧ. Ad k-iḥrez Rebbi, ad k-iṣun Rebbi, ayen txedmeḍ akka dima d ayen, bravo ɛlik. Ama f les vidéos txedmeḍ f wid yemmuten, ama f ccuhada, ama f taddart n Ccerfa, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-iṣun Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Dda Lḥaǧ, ad k-ibarek Rebbi, wa kečč ad k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt. Ncallah awer teɣliḍ. Ad k-ifk Rebbi, akken qqaren akken i lǧehd. Amin. Ad tiliḍ, ad tidireḍ yid-neɣ daɣen, i tcebḥeḍ taddart n Ccerfa, ad k-icebbeḥ Rebbi. U Allah ibarek, ad ikter Rebbi akk irgazen yellan dagi-na, ncallah ad sen-ifk Rebbi lkuraǧ. Allahumma amin. U Rebbi yakk, ncallah. Allahumma amin, ncallah. Ncallah, a Dda Lḥaǧ, u daɣen tiqerrabin-nneɣ, Allah ibarek, zeddigit. Neɣ zeddigit ayen i nwala akka deg-s, Allah ibarek, zeddigit mliḥ par rapport. Ulac akk ayen n diri. Dagi neẓra, ad tɛelmem belli ulac ssḥur dagi ɣur-neɣ. Ulac, ulac. Ouais. Kra n wigad iheddren akka d lekdeb, ulac kan walu. Ouais. Tiqerrabin ṣfant. Ṣfant, Allah ibarek. Timura n Waɛraben, anida ixedmen ayen, wid ixedmen lecɣal-agi. Allah ibarek. Allah ibarek. Ṣfan, am akken ṣfan wulawen. Lḥemdullah. Xas ad tili ciṭ n zinziz akka. Maɛlic. Tura, ur lhin ara akk medden akken qqaren akken, illa lixṣaṣ, illa wayen lɛali. Ncallah, a Dda Lḥaǧ. Ad k-ibarek Rebbi. Ncallah. Ad k-ibarek Rebbi, ncallah, a Dda Lḥaǧ. Tanemmirt. Wala ɣur-k a ɛemmi Ṣaleḥ. D lawliya. Win inawel kra, ad t-id-ikcef Rebbi. Ncallah. Kkes aɣilif. Illa umkan-agi, illa Rebbi, Win ixedmen kra, ad t-iɣellet. Ncallah. Kkes aɣilif. Qqar-as xdem ṣafi. Kkes aɣilif. Wellah win ixedmen kra lǧarima, wellah ad tt-ixelleṣ ɣlay. Ncallah. Kkes aɣilif. Ncallah, amin. Ad terwiḍ axxam n yiwen, ad tesxeṣreḍ axxam n yiwen. Ṣṣawab ɣer Ṛebbi, ɛawed Ṛebbi, xdem lxir, ad tafeḍ, ad t-afen uxxam-ik, ad t-afen warraw-ik. Ncallah, a ɛemmi Ṣaleḥ. Ilaq ccbak ad sen-ḍumundin ccbak akked tqerrabin-agi, ma ufan lkamirat daɣen ad xedmen lɛali. Ilaq, ilaq. Ncallah. Tura ẓran, ẓran, slan, ad ḥerken iman-nsen. Ncallah. Ṣaḥit a ɛemmi Ṣaleḥ, tanemmirt-ik. Tanemmirt, ččiɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah, ay yebɣan ad t-awḍen, leɛnaya n Sidi Ɛmer Crif, leɛnaya n lawliya ṣṣalḥin. Amin. Ncallah, ayen bɣan xḍan, ayen yugin yexḍa. Leɛnaya n Ṛebbi, ass-agi n lǧamuɛa. Ncallah. Amin ya Ṛebbi lɛalamin. أنت محدد. Ass-a, mi Lɛerbi, d acu ara tiniḍ deg wass-agi, Allah ibarek? Allah ibarek, d ass amerbuḥ, ad yesbek Ṛebbi lxawa, ad yesbek Ṛebbi taddart, ad Ṛebbi, ncallah, ala yid-s lxir ad yis, ncallah. Ya Ṛebbi, deg leɛnaya-k, ṣṣra, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ncallah, ya Ṛebbi, aql-aɣ akk yid-k, ya Ṛebbi, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tanemmirt-ik a ɛemmi Lɛerbi, ad k-ibarek Ṛebbi, ncallah. S tezmert-nwen, ncallah. S tezmert-nwen, ncallah. Ncallah, a Dda Lḥaǧ. Allah ibarek. Ma ca Allah. Ad d-ires Ṛebbi ṛṛeḥma, ncallah. Ad d-yenzel Ṛebbi lxir. Salam a Dda Lḥaǧ. S tezmert-ik. Ncallah. Ddeɛwa lxir akk, ncallah, ay imɣar lbaraka. Ass-agi, akken i d-nniɣ kra n warrac tettaxen, ass-agi d lɛid. Lɛid n Ccerfa, mlal akk ibarkat i tettwaliḍ akka. Nexdem i ṛṛay di ibarkat, ncallah. Ilindi nkumaṣi, aseggas-agi nkemmel, ncallah ad teqqim kan akka d ssunna. Semlil akk tata d way turu, akk tecmel Ccerfa, yemlal. Ayen ara d-iniɣ, kini nniɣ, lḥemdullah, mi d-slan i teɣri, lḥemdullah, rran-d awal. Lxir yella, ama d lmakla, ama d aksum, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i lkul. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen akk kra, win akk i d-iɛawnen ula s wawal akka aẓidan, tanemmirt i kunwi daɣen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Awer teɣliḍ, ncallah.